Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar hóbor ibár mazé onorálla kessú Arkanor bútoror update hóbor loidde, ar kessú Iranor update hóbor loi, híyar fore zaiyóre Iranor torfóttu Bangladecór Rohingya refugee kemor mazé Rohingya ókkolore kessú hombol ókkol modot goijjé dé endilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aziyar tarík óilde 15 March 2021, aziyar din óilde roibar. Foóila sáator mazé Arkanor bútore Arkan Army Mog bagi e terrorist zibá asé, e Mog bagi iín loi Rohingyar háñtiyar dóijje dé mujahed Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loi soledde mac ibár Marcor 7 tarikor mazé uggúa zobordos larái soillé. Híbar mazé asé 7 tarikor din Arkan Army Mog bagi e terroristor garíre mari fúça di, ar terrorist ókkol ziín accíl Mog bagi ókkol hítararé mari hótom gorí di félaiyé, jahannamot foóñsai di félaiyé. Ar Mog bagi ókkolottu becá-becí súro saman ókkol hásil goijjé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye. Híyar fore zaiyóre Bormar military junta force or fúañti, ehón military sorkaror fúañti zibá niki Mogor party asé, ALP r party, Arkan Liberation Party zibá asé, ítarar torfóttu Rohingyar háñtiyar dóijje dé mujahed ókkolore de asé hóra maincór dhái buli hoi elan goijjé dé hénno dahá zar. Hás gorí hoói sailé Arkanor mazé ziín niki Mog bagi ókkole Rohingya zaga ókkol dohól gorí félaiyé, iínoré de asé uddár goríbolla Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye de asé din for din tarálloi lorái gorí zar, din for din tarálloi zuddó jihad gorí zar. Ar Rohingyar ziín niki maa boinaindóre, maiyafuaindóre beijjoti goijjé, zulúm goijjé, Rohingyar górbari ókkol zalai di félaiyé, Rohingya ókkolore decóttu nelai di félaiyé, Mog bagi ókkole becá-becí zulúm goijjé, híinor bodola loibolla din for din de asé Mog bagi ókkol loi larái ókkol gorér. Ehónor thaimor mazé larái gorédde híbar mazé Mog bagir ziín niki oinno party ókkol asé Mogor, ítara de asé bordac gorí nofarí. Hás gorí zibá niki military juntar fúañti, military sorkaror fúañti zibá niki ALP r party asé, Mogor party, hítarar torfóttu de asé Rohingyar háñtiyar dóre ókkolore de asé hóra maincór dhái buli hoi elan gorédde enano dahá zar. Zeén óuk goi háir ziín niki Mog ókkol asé hítararé din for din marar óiye, din for din fiçar óiye, din for din tarálloi jihad gorar óiye Rohingyar mujahed ókkole. Fottí ekzonottú dua gorón sa Rohingyar mujahed ókkololla, hás gorí onorá tó deikkó, 7 tarikor din zibá Mog bagi ókkolor maijjé híbar mazé becá-becí kamiyab óiye Rohingyar mujahed ókkol, Rohingyar háñtiyar dóre ókkol. Híyar fore zaiyóre Iranor update hóbor eriya, Iranor mazé Israel edde ar Amerika dunú dece continue aijjó de asé marar óiye Iranor mazé. Kiyót marar hoói sailé ziín niki eskul ókkol asé, héndilla ziín niki public place ókkol asé, héndilla dórmo gorédde mosjid ókkol, madrasa ókkol asé, híinot ar fuainde fonná foredde eskul ókkol asé, héndilla sikissá gorédde, héndilla elaj gorédde dhaktarhána ókkol asé, iínor mazé marar óiye. Lekin marar táileyo de asé Irane de asé sát no der, Irane de asé taráre marar óiye, Irane de asé non-stop marar óiye. Hás gorí ziín niki Israel edde Amerikaye marer, híin public place marer, héndilla farat marer, héndilla boro boro building ókkol marer, héndilla eskulot, héndilla mosjid madrasat, héndilla bibinno bibinno zaga ókkolot marer. Lekin Irane ziín marer, híin de asé honókkan publicor zagat no marer, honó hospitalot honókkan no marer, cúde ziín niki Israel ókkolor de héndilla Amerikar base ókkol asé, híin asé de ar Israel edde Amerikar ziín niki jaház ókkol asé, iín mazé marar óiye. Kintu hítara hotó dinor mazé stop goré, enán no zani. Kintu lagatar mazé marar óiye de hénano dahá zar. Ar Iranor torfóttu de asé, óde zibá niki ehón zibá Iranor foreign minister uiththé, ibá de asé nize baade elan gorí diyé, hoóñtte de asé ki óibo de mani stop óibo de larái hénan de asé hoói no fare buli hoóir asé. Yar fore zaiyóre Iranor torfóttu de asé Bangladecór Rohingya refugee kemfor mazé de asé becá-becí hombol ókkol dan goijjé dahá zar. Héndilla distribute ókkol gorér, ar de asé fúañti fúañti kessú kessú media ókkole lekédde, ziín niki Iranor torfóttu de asé Bangladecór Rohingya refugee kemfor mazé héndilla donate ókkol goijjé, híin de asé hás gorí hoitó sailé Iranor zibá niki Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei zibá asé, híballa buli dua goríbolla buli hoitó asé, ki ókkol héndilla donate ókkol goijjé buli hoitó asé, bibinno media ókkole lekédde héndilla dahá zar. Zeén óuk goi hás gorí Iranolla bóli asé, hár somot mazé dua gorón sa musolman ókkolottu, kiyólla sailé honókkan óide tákile, honókkan mamela óide tákile Iran de asé foila fas hodom mara de hén íba óilde Iran. Hén óilde Iranor dec. Foila fas mazé hodom mara de, honóggua musolmanoré honóki zulum gorer goilé abas tulé de, hén óilde Iran. Acá gorir onora buzí faijjó. Aijjar hóbor ibá óilde eddúr, añárar hóbor soiya, fúniya, like, comment, share goríya, onora beggúnoré tehé dilor sáñt goríya, endilla interesting update hóbor ókkol faitó mone óile añárar YouTube channel ma notun óile YouTube channel bá subscribe gorí rakíban. Ar onorattú endilla interesting update hóbor ókkol faitó mone óile añárar YouTube channel subscribe gorónor fore onora bell button bore sibore on gorí rakíban. Hóbor upload gorónor fore fore fottí zonor age asé onora sai faro fán. Ar next bar mazé onoralla asé aró update hóbor ókkol loi házir ói zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.